na mo je mo home na worry ni twaso o man said you make an say one ka wakatu ya nkyere wo yire obetwa bi ama wo se ade no wo ye na untimi ne wabato mpesu asofo no eni nsa wo so ebra no eyesa na de abufuo kakra nso de aba ye kan mfuturo ye se engine no mfuturo ni bi kowura mu a na sei na wono maboka but you know honorable say chairman sabonso wadi no kore previous one oni ni di nkomo o kan o si bitumen kota ena na asa enti contractor na catch ni say week no aye besimu no when ye bi oba start time no pepe and contractor no contractor so at least na what two na mo bia BBSC yemfa ne say long overdue ache nanso waba but meburu na yo madwen say obi ofa ban hu bia obetwam obi ano omo be ha no eno so de enye mmra say obu ofu say obi oya ban ni pa bia betwam ne ba dia soja ni duru ho a bona so tro say soja ni so ya ban ni pa ti soja ni bia duru mazia emeburu no moma na sum say wo ka ho na ye kwan ya say wo so ya ban ni pa ti anopai soja ni bia duru ho a wo momo no wan wo man ye mfa mara hye ye nsam nye saa wo mo pa ye na mo de bim die no akwa akodi fo wahunu but it's a high time say Ghana from penny for so on behunu say mu pia ohufo bebira oto ne bema no crack say na to krodo e maburu na ni abre say de pia e beto abama mo de pia e beto abama mo no mato anansesam ye beto aba no maba no enie ye kan so Ghana so mafia ho bekom kura so no na pia nye e maburu ne ko a amanyofo bi mu so wom no mo so pese obi so on pop ya on so pe baby agina obi so kura no so pese o pe baby agina Suame wanu so betumi amani paye Ghana ne wo no ni nyina ye possible but ni yie mu no yes wo ye ni yie a ka wani mate ye kan ye no nyamfo se chemen sabo so akọ mra se beje fie azeni 20 ni 20 owie ya no atwa 20 eti kanya fe ne yakuwe ka we si ya wie that's right ni ati ense firi ni oba bi foforo that's right nanso kremoda kana o se abasa wabekasa na de omo kan se omo dedo omo ye na omo ma contractor ne ba ho nya no kre ye ni o se mensa ye wuro se che mensa bonsu kasa 3 weeks na oba ye na me kra de anope wafa ne machine kwa me ne ya adwen so o mejiro na mo mebo no because na de mu ye mu nya contractor na mo ba bu etu onyina ho na mo mo no to de kwa no so ade achi mu adwo a womla site na adwuma na e say boys no mo ye yi kakra ike mu adwo bra na be yi adwuma na mo ha futuro na anu odi o man e sa o mo ne ma wo hini wo so nya ko tokrom amane a atonsu kwan ye sa atonsu tu kira patre tu fe yesi kwan amane a emfie be numni enkrofo hunu wo kwan no so na Suame mrantie ne mabawa mo ye adwuma o Suame no ma men kan ne no monte ye be ye interchange no ani ano so seba de be mfutura de be ba no because wa wo kwan ho a wo to ade no dwene se efri na ekromi ya no wo be ye relocation plan be bi a wo ka ko yes because ye the yes September ya yes ye be interchange sa kwan we nyina o mo be ye ne sesia no obu beji e machines ne niam e beba so obu beji kwan ne ho nyina ye si poles akese ye we ye be pam obia fri ho e bedu an mamu fa me ya manyosem mo se mo pay touch obia fa ya manyosem eti e kwan ye kwan e ka obi hwe ebu akwa amane ankrofo hu ye eno mu wie na ye kwa obi akra nkai se o mo madwuma be sei obu man livelihood because development without a change there will be no development. Eti Suame interchange you know Suame magazine for hey ye ne ye adwuma wa ha sompa wa hini ni wansi mu ntamu be late because ye be ye bypass traffic be diso no nti ahomache bi abe no 9 na traffic asase ahochire be ba Suame ha papa crop from kwan ko akosi ase agire soli tu ene senka ni so be kana na dwato ubia be kind news now match record say am now to live un kind tu o mai ubia be ube interchange na be kum ni pa nyina ye no aboba mele wa de wa bere wa bo no ye wo ma
because I was here many people who say yes we interchange you know ebe ka nipa pi bebre shops ni ade ti wo ha be smart a enfie be numni enkrofo hunu wo kwan no so na Suame mrantie ne mabawa mo ye adwuma wo Suame no ma men kan ne no monte ye be ye interchange no ani ano so seba dia be mfutura de be ba no because wa wo kwan ho a wo to ade no dwene se efri na ekromi ya no obeye relocation plan baby abakako to yes because yaye the yes September ya yes ye interchange sa kwa we nyina obeye ni sesia no obubeji e machines ni niam ebeba so obubeji kwan ni ho nyina yesi poles akese ye we ye bepam obia fri ho ebedu anu mamu fa me ya manyosem mo se mo paint touch obia fa ya manyosem eti ekwan ye kwan e ka obi che ebu akwa amane ankrofo hu ye eno mu wie na ye kwa obi akra nkai se omo madwuma be sei obu han man livelihood kra be wie because development without a change there will be no development eti ye Suame interchange you know Suame magazine for hey ye na ye adwuma wa ha sompa wa hini ni wansi mu ntamu be late because ye be ye bypass traffic be diso no nti ahomache bi abe no 9 na traffic asase ahochire be ba Suame ha papa crop from kwan ko akoso ase agire soli tu ene senka ni so be kana na dwato ubia be kind news now mache record say am now na live won kind too oh my obia be ube interchange na be kum ni pa nyina ye no aboba mere wa de wa bere wa bo no ye wa ba because I was here many people who say yes we interchange you know ebe ka ni pa pi bebre shops ni ade ti wo ha be smart nani mo ya no so obetima strategize no akonya bibia eno nkomo na me fi say na ho na fe age gon se san nkomo no kra na nka no abu chairman sabosu na bi ndia dan ka si ebetumo once o mo nwe mo ho once o mo ye insensitive obi o be bia na no aka sa asem bia nyame betua ne ka ebesi me say ye be say interchange na sia ma be gina wa besu na ye wu ye ne ye ma de video o ba besu masa sa mere no ne ani mie ene what was the Central Market omo regional minister dey na see from here na esi no Mr. Moa I don't know kuku ajando I send you Central Market pictures no try na nyama yen ye koba memo ohun Central Market baby a akodru si Kumasi say yam pre trim na anyim puntua ye sum puntio and so the moment aban be start puntio baby hey kejetia na ya wie da ye mpene obi di ayi aban ne kokot me mu ye dai me ye nye sei e ma ne se mpene me ma ne se mpene ye sisi ya sa it took